Jadi bakar takut. Masalah kan udah setuju. Weh, akkur Bara svo að ég væri svona held ég heildar hljómur sko. Alveg eins, ekki veist. Mjög úr sitt hvori stúdíó, sko við. Já. Og það er ógeðslegt veður úti að allt og veitt. En þessum eftir nakin. Þessum eftir nakin, en við lifum það af. Við höldum að fram að taka. Með epli og eitthvað svona. Já, eða appelsinur. Það ekki. Jú. Og mandarínur. Mandarínur. Vorum að reyta mandarínu safa henni í gær. Þannig finnst. Bólifóni á hljómborði. Ég sparkaði boltanum aðeins og fast og nú er mikið að Gylfi kom inn í klípu. Nei! Það er það þú sem sparkaði honum? Já, svo leiðis eins og sparka getur ég ítti þessu með hækjunum. Já, ég skil. Úsh! Þetta var þetta sko. Nei, passa þau. Hvað er þessi Gylfi? Ertu skáti? Já. Flottur, kasta. Hendur upp. Nú er þetta komið tilbaka. Notaði stöngin og fyrir svona stangastökk. Ekki gera það. Jú, gerðu það. Nei, ekki gera það. Gerðu það. Nei, við erum bara hitt upp hérna. Þetta er eitthvað næst grill. Bara að fara að grilla eitthvað næst kjöt. Þetta er að klára eitthvað svona medaljón held ég. Búin að gera vídó í dag og það var mjög gaman og ganga vel. Nú fá að njóta ástins því að það er bóng og blíða. Fuck. Dóri DNA þar að djóna eftir grilla með okkur. Og hann heyrði að það var eitthvað speakfit. Rettur Stefson DM minni í gangi og það kom að tekka því. Enda er þetta ógsa spikfett tjám sem við mér. Hvað segir þið? Hvað er það að gera? Stáðar. Var ekki gerð þetta af að blokkflutur? Í núna? Já. Það verður fölnir það. En blokkflutur? Það er það geðvægt. Nei, það er geðvægt. Það er ógst lærið að spila hennan tónskáleik.
segir upp og bara ekki borga sko. Tekum minnmann. Já, hvað segir þú? Er það gott? Já, þetta frábært. Og maður alveg sjá fyrir þegar maður 23 gæra gæða kemur alveg hér Robbie búin að spila fyrir því sem ég var 17 Já, það allir okkur svo sáttir, sjá það Fingur smá gestir meir þegar En Dóru og kærist það Jú, maður fer aldrei fyrir Kona sperma það Drekka mín út á gaddinn maður Sveða hægur Hæ Hæ Guðmundur Það segja hæ, myndavélina Segja hæ Hæ Þetta Hemmi Junior, Benny Benny Hæ Hvað segirðu Benny? Ánægður með daginn Hæ, vístu Þetta ekki komin í eitthvað svona, það eins og þú sért bara okkur hérna, niðurtrein bara með lítir af ís, bara að geta upp úr boxinu Er það ekki svolítið svona Ekki bíl annað Sólið búin að neyta þér Já, ekki annað Já, ekki með tonni Það verður einhverjum að borna í sannlega hér Ég geta ekki Ekki sparka Mengið því